Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulima kan agtal na kayon. Tairugi tayon ti sarsarita an napauluan. Idinagbalin at tuod ni Dagol. Amoyo obing, idiun una na apanawan. At dalalaki anakaro ti kinaulbod ken kinasadot na. Pulos adina matulungan ti asawa na. Nalaing pay nga agdawat iti kanen na kadagiti kaaruba na. Iti maysa nga aldaw ket Dagaul, at ni Minay nga anak ka. Ay, awan tatang. Adan sa napanan na. Nanggagkoy tayo titimok na dito'y balayaw. Iso ako nakadumagasak beet, tada ibagak kang kuana. Agawid kayo kit din tatang. Awan ni Minay dito'y balay. Na, ay nanaghalasan to ugalem, tapagawidan nakadagaw sa Dagaul. Ay, baka turo-turo kak nga road. Kaya't kung ta ginana... Gayam, tatang. Na, kung nakman no awan ka, anak ka. Anya nga awan, kat sa anak mo tarimrimor di balay. Ay na, all bound at talaga na ito'y asawam, anak ka. Kat no imbaga na arimwar ka, ngam saan matgayam. Ada na imas asidaan niya, Toryaw. Ada, ngam si Dan minton rabi itinabati Dagol. Apay aya? Ay, mabisinak. Dumawat ako maiti si Daag. Anya? Masyan ka kumakanyak, Toryaw. Ay, numatayak, basol mau. Anya? Oh, Baka basulak pa numatay ka? Agtrabaho ka nga minatap no adda igatang mo iti kanam. Wanok kanan niyo kini bakit mau? mangtib kakit din, no ada pa'y makmakan niya, tani. Mabisinak ko. Ay, nagmayatan ti agilat dito'y sirok ti dakala kayo. Maturog man kit di dito'y ngagmalmalam. Day, Dagaw. At dakamot gayam dito'y sirok ti kayo anak kailan. Apaya tatang. Kat no itay nakapayasap sa pulan ni Minay. Madandanagan pa yun Tadaman nga tan, pangibaunan na kanyak Ay nadagaw. Kaasi mo ti anak ko, no di mo tulungan iti trabaho, iti balayaw. Nabanugak nga rod. Nakabanugam ko ma. Awan mo ti amok at trabaho. Maturog akit din. Makaamu kayo, no, didak panawan dito'y sirok, didak kila kayo. nakaturog manen dito'y abay ko daytoy alalaki. Nalabas ti kinasadot kan kinaulbod na. Nakakaasi ti asawa na nga agtrabaho ngam agil ilad laang daytoy a tao. Nagmayat ti biyag na. Nakariingan. Nagtugaw kadagiti ramot ko. Ay na. Nagsuyaab kat kaririing napailaang. Ammokon ti aramidak. Pagkutsak dagiti ramot ko, tapno maklaat. Nagkutidag iti ramot ti dakila kayo. Pagkutsak mat dagiti sangak. Tumarayawan! Dakar-kar na dito! Nagbutang ti sadot a lalaki. Dayta ti maganab mo. Ne, apa yan, dagon? Masakit ka matan. Nakamutmutang bakit. Nagkuti di ramot ti dakila kayo. Dadailan ti ulo. Kasano ko mga agkuti dyan mo ti dakil akayo? Ay, sana dadal ti ulok, Minay. Kasla, kaya't nakagamatan di ramot. Iso nagtarayak. Ang mga nubisin mo laang dayta. Amok anabannog ka anapan naturog iji abay ti dakil akayo. Imbaga kanyak ni tatang dayta. Anya? Ngala, ada naluto na makmakan iji kusina. Ingka manganan.
Anya ngay, mayatan tirik nam dagol. Saan ka na masakit? Wentoryaw, bisin ko lagayam tinakitak idikalman, anag ko titiramot tidakkel akayaw. Anya? Agasam ta nagirig pa jipoon tidakkel akayaw akasla agsala. Anya? Hay, jakton maulit ti mapan maturog ijay ta damot karkar na. Ah? Sige, nagawid akong dagol. Nagduduman dagiti bagbagam. Ay, napanan ni Toryaw. Di nakit din pa tiyan. Tinasaya, tagawid ak matan tayo nakmaturog. Barok! Apay, ina ba kahit? Agsapsa pula kiti pagdagusak. Kanay, adayo pa iti papanak a lugar. Anya? Nabannog akon, kan mabisinak. Ay, awan tiyan mo ka mabalin na pagdagusan yaw. Sa maysa, awan bibiyang ko, no mabisin kayaw. Anya, Bakbakatan kayo lang arudan. Magmag na kayo pa ilang agmay maysa. barok. Pumanaw kayo man, tadyak kaya't ti makakita iti naglada ba kahit? Dinak ingkas kaso dayjay alalaki. May sa dayjay apanubok ko kenkwana. Adda agturong dito'y ayan ko a babae. Ina, bakat. Itay kayo pa yung palpaliiwan. Nakatugaw kayo matlatan dito'y abay ti kayo. Awan balasang ko. Aginanaak tanabanugak. Agtugtugawak pailaang dito'y abay ti kayo. Langayo tinabambanog, ina. Ala, sumurot kayo kanya kijibalay, tapakanan kayo. Ay na, nagsaya at kan balasang ko. Saan nakas iti lalaki itay anak kasaritak, pinapanaunak. Anya? Imbaga na pa'y anaglaadak. Awan ti respeto na iti bakat, akas kanya. Anya ter aramidon ti bakit dito'y balay? Minay. Pinakan ko Kaasimot, takasla adayo ang lugar tinaggapuan na. Awan lang arudan kananta. Ingka pa'y lang impakan iti dayta bakit? Kaslapay agbala ta nakasaang ulatan iti kayo di ta arubayan. Baybay amlatan, dagol. Kita am. Kasla kasarsarita na ti kayo. Ay, bagtit di ta bakit? Saan kumamo takas na ti panagsasaum Kaasimot, day tabakat. Payakit kita nakakasta, si ka bakit? Umadayo ka man diti pagid-idak apapag, takayat ko ti maturog. Ala, sambutem nga rod ti maturog anak kaidda iti papag, lalaki. Anya ti kayat mo saway? Dumteng to ti aldaw, nga agnanayon anak katurog ka, anak katakder. Anya? No di kagbalbaliw, mapadas munto dayta, kat di kanton makapagbabawi. Agbala ka bakit? Di mo amo ti sasawam. Pumanaw ka man iti sangwanak. Matay tayong arena dagiti kayo. Apay nga ita kayo lang nagsubli dito'y minuyungan. Adda inasikasok ijay lugar dagiti tattao. Malagip mo ka di jay lalaki akanayon nga umay maturog, kat agpungan kadagiti ramot ko. Jay lalaki asadot kan ulbod. Patgan mi arena dagiti kayo. Wen, ansisit. Anya di panggap nyo nga aramidan kan kuana. Patgan mi arena dito'y minuyungan.
Makita yun to, noan niya ti pagbalinanday jay a tao. Agsubli akmat lang ijay lugar da, tapno paliiwak no agbaliw. Tano saan? Madusa. Dagol! Di mo po kanan ti kayo. Awanan ti sir-serbe da ito ya kayo, tanarsa akin. Uray pay. At dalagta pa kay ranudan itinarsaaken na kayo. Pagsungrod kit din, tapno da pa kay ranudan iti da ito ya kayo. Anya? Ala. Aglisi ka, tatumba akong da ito'y atuod. Naulpit kapay kadagitik kayo, lalaki. At dapay laang saringit dagiti sanga, ngem ibagamkit din anarsaaken. Inabakat? Balasang ko. Itay kayo pa sapsapulan. Sa dino ka di tinapanan nyo? Ay, adala ang napatag anapanak. Ay, agyaman nakiti panang pasangbay mo kanyak. Dito'y balayaw. Ha? Apay? Pumanaw kayo ka din? Wan, balasang ko. Ay, mabit lang nga ron. Tamangalak iti balunan nyo adanom kan makmakan. Iti kasta, saan kayo amabisinan? Anya ter aramidan da dya bakit iti ayan tinapukan atuod di Taarubayan. Imbaga na pumanawad ngam adda pala dita. Dayjay. Imalis manen. Nangirarit la daytay ti makmakan. Mapanak bangkit di ti papag apag turturugak. Apay dayjay bakit takas lakasarsarita na dagiti kayo iti Arubayan. Na. Apay ngay. Jak mo tin makita ti bakit. Nagpartak mo tin anak na. Nagpukaw mo tan. Jak ikas kaso. Agila dakit din iti papag. Maturog ak ngagmalmalam. Anya ko ma, no kilata nagpukaw da dya bakit. Kakaruba. Awan ka di ti madmadlaw yu kini Dagol, anak kay DJ papag di Taarubayan ti balayda. No jak mariro. Upat nga orasan na nakaida dita. Ngam pulos mat adi nagbalikid. Pinalpaliw ko nga raw ngam di mat nagkutkut eh. Nakadata mat latan. Narigat mo singantayaw. Mga no agpungtaw. Ay, sabagay matkidi ah. Santo pa, ringin ni Minay nga asawa na. Pwede na agad na maturog dita. Kasta na mga kanayon. Kasta ti kayat nabiyag. Kanayon na nakaturog. Wan nga rod. Sadot kan ulbud pa tao. Itayak pa ilan nakaida. Apay asanak mo tin ama kakuti dito'y nagida ka. Anyayan ti mapaspasama kanya. Naktanganak pa yun na nakailad. Uray dagiti matak. Kadyak may mulagat na imbag. No padasik tagpukaw ng agparayat. Diyak mo't makapukaw. Ay na. Lalaki. Orasan, tapno madosa ka. Busis ti bakit alagnaod iti balay mi dayjay. Sadot kanawan respetom kadagitin nataengan. Ken naulpit kapay kadagitik kayo. Ita, agbalin kanton akapadami akayo. Anya? Ket gapo iti ugalim. Adda katukad dayta apan nusa. Urayam ti mapasamaken ka. Ha? Apay may bangbangon na. Anya ka din ti mapasmasama kanya. Dagiti ramramay ti sakak. Umat atid dog. Isan! Kitaan nyo kakalukaran.
nagbalin atuod ni Dagol. Dagol! Apay nga nagbalin ka at tuod. Noon niya tilangan di pinukan mo akayo. Kastamot kan tilangam ita. Ay sus, Minay, kasimot ni Dagol ta nagbalinan atuod akayo. Dagol! Itay pa'y apalpaliwan mi. Tapay asaan matan nga kutkuti anak kay da iti papag. Agam, kastoy matan tinagbanagan na. Nagbalin at tuod ni Dagol. Dinusa ti Reyna dagiti kayo, gapo iti kinamanaturog na, kan napaklanpay asadot. Bueno bing ditan tinagibusan ti sarsarita tayo ita nga insurat ni Isagani Bulyeser. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.